Nutaarsiarsaartaleriarmat qiiaamminarsinnaasut immaqa sammineqallattaapput. Ilaat immaqa tamassa Halloweenernissaminut pikkuseruttorput. Ilaasa soqutigivallaanngikkaat. Kisianni aamma ersinannginnerujussuarmik sammisassaqarpugut, tassami juullip nipitittagaata ilusaa ippassaq saqqummiunneqarpoq nersornaasiinertalimmik. Uani atuakkami Aggulynge 1931-mi, tassa ukiut 90 matuma siorna, 2021 pisimasuutitaminik siunissami takorluukkersaarusiorpoq. Taamanersuarli takorluugai eqquussimanerlutik. Ilaa pissanganaq. Maani isersimaqatissatta ilaat maani isersimalereerput, tassa Nunatta Atuaateqarfianeersoq Minik Lynge. Taavalu juullip nipitittagaata ataatsimiititaliaanit Helena Jensen, kiisalu ukioq manna juullip nipitittagaata titartaasoq Maleenannguaq Markussen Mølgaard, tikilluaritsi. Qujan. Minik, Aggulynge pillugu tassa maanna saqqummersitsineq aallartereerpoq. Soormita taannarpiaq pillugu saqqummersitsisoqarpa? Tassa ukioq manna atuakkap saqqummeqqaarneranit ukiut 90-inngormata. Taavalu aamma atuakkap imarisaani, imaluunniit atuakkap imarisaa 2021 pisimasuutitaammat. Tassa taakkua tunngaviginerpaavagut ukioq manna atuakkap saqqummersinneqarnissaanut. Helena Jensen, juullip nipitittagaa ullutsinni qanormita atorneqartigiva? Tassa taanna atorneqarujussuanngilaq. Aamma massakkut malunnarpoq inuusuttunnguit ilarpassuisa nalugaat suunersoq. Taamaattumik suliniuteqartaraluarpugut, imaluunniit suliniuteqartuarpugut, ilisimaneqarnerulersikkusullugu. Soorlu una massakkut una atuagaarannguaq Lisbeth Wahlgrenip nammineq piumassutsi naapertorlugu atuakkiaarannguaq meeqqanut oqaluttuartuuvoq juullip nipitittagaa suunersoq. Assut nuannerpoq juullip nipitittagaani assiliartaqarpoq iluani. Aamma juullip nipitittagaanik Mini Arkinnguanik tassa imaattunik ukiut tallimakkaarlugit saqqummertartunik imaqarluni. Suu, erniinnannguaq taanna uterfigeqqissavarput. Ja. Ukioq manna juullip nipitittagaata ilusaanik titartaasuutit Maleenannguaq. Saqqummernera titartaasutut qanormita misiginarpa? Qanorluunniit oqassalluni nalunarpoq, tuppallernaqaaq. Aamma aappassaa suliakka taamatut qalipakkakka toqqagaarmata assorujorujussuaq attortinnarpoq tuppallernarluni qujamasunnarlunilu. Tassa illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Helena, tassa aatsaannguaq eqqaatsiareerparput tassa allakkatigut allaffigeqatigiittarneq taanna atugaarpiarunnaarmat ullutsinnut tulluussarnissaq taanna eqqaatsiareerikkat suliniutit Lisbeth Wahlgrenip una atuakkiarannguaq eqqaatsiarpat ippassaq aamma Københavnimi pingaartorsiornikkut saqqumilaartinneqartoq. Suliniutit suuppat taassuma saniatigut? Suliniutit ilagivaat juullip nipitittagaata e-mailikkut ikkunneqarsinnaanissaat, ila tassami taanna atuuppoq kisianni ilisimaneqarpiarnani. Taava Samuel Egedep massakkut suliarivaa pilerisaaruteerannguaq aamma qanoq ililluni taanna atorneqarsinnaanersoq ilitsersuutaalluni. Neriukkatta suliffeqarfiit aamma 1500-lerlugu suliffeqarfimmi tamarmi soorlu allaffiguni, allaffimmiit tassani tamarmik atorsinnaavaat. E-mailinnguaminnut ikkullugu assut kusanartarpoq e-mailimi taanna atorlugu. Taava aamma inuinnaat pisisinnaapput taamaattumik 100 kroniliinnarlugu aamma qanorsuaq atorsinnaallugu. E-mail 1000 atorumagaanni. Allakkumagaanni. Aamma ukua nassataqarputit alutornarluinnarpoq tassa pinnersaatit qaajasut juullip nipitittagaata ukiut ingerlaneranni titartagartarisimasaanik assiliartallit. Ja. Taakku ukua qanga taamatut suliaalersut? Tassa aatsaat massakkut uagut tassunga ilannguppugut Print Nordicimut. Qaajasunnguit taakkua Københavnimi, Danmarkimi qallunaatut taasarparput støtteudvalg, ikiortigut. Isumaqateqarsimaammat tassunga firmamut. Taava Tunisaqarnerit tamaasa uagut 25 kronimik iluanaassaagut. Danmarkimi pilernuttupilussuarpaluppaat aamma tamaani tigulluarneqarpasippoq. Kisianni tamaani pisiarissagaanni taava juullip nipitittagaa aqqutigalugu pisiarineqarsinnaavoq. Facebookikkut takuneqarsinnaavugut. Ja. Tassa Malinannguaq ukioq manna tassa aappassaa juullip nipitittagaanni titartagartoq aajuna tunuliaqutatsinni aamma takuneqarsinnaavoq. Taassuma assiliartaata suliarinera qanoq sivisutigivammita? Qaammat ataaseq immaqalu affaq taama sivisutigivoq. Ima isumassarsiareqqaarakku, tassa isumassarsiareqqaarpara juullerujummi naalagiarluta ilaqutannguakkalu uiga meerannguagullu. Taava assuarluta taama pisarnitsitut. Guuterput atorneqarami tassanilu assorujussuaq pisarnittut killitsillungalu, tassami tamatta taamaattaratta ilaa guuterput atoraangatsigu. Qamuuna qujamasunnerujorujuup tikimmanga. Tassa aalajangerpunga taanna taalliortua erinniortualu qujaniarfigalugu qaliparusullugu. Tassa illit aamma eqqaatsiareerpit ilaa taanna atorneqaraangat inuit killitsittarput. Tussiutit inuiaqatigiinni eriagineqartorujussuup assitalerniarnera qanoq issimava? Ajornakusoortupilussuuvoq soorunami eqqarsaatigeqqaarpara sivisuumik. Qanormi assitalissuara taava oqaluttuassartaa ilaa nalunngilarput inuttaata oqaluttuarnera malillugu nammineq nalalluni. Taamatut tussiartunik tusarningaartorsuarnik tusaasaqalersimalluni. Soorlu siniup eqqumanerullu akornanniilluni taamatut misigisimasoq. Taavalu taallai erinaalu tamaavisa eqqaamaqqinnaaramigit. Taava ingerlaannaq makilluni allassimallugit. Tassa innangasoq soorunami sanasimasinnaagaluarpara inngilerpassuit ilaa tussiartut. Kisianni una taalliortuunera ersersinniarlugu aalajangersimavunga allareerlugu issiasoq, taamaalillugu assiliartaliunniarlugu. Helena, titartaasuusussamik toqqaaniartarnersoq qanoq ingerlasarpa? Tassa nalunaarutigisarparput unammisitsilluta. Taanna pisarpoq soorlu decembarip naalernerani imaluunniit januaarip aallaqqaataata missaani. Taava takkussuutilertarput februaarimilu aalajangertarpugut. Kisianni kiffaanngissuseqarpugut imatut narrusinnaalluta. Taava tamaasa narruisimagutsigit taava arlaannik eqqumiitsuliortumik aperisaqarsinnaavugut. Illit ukioq manna eqqumiitsuliortutut suliarilaarsinnaaviuk juullip nipitittagaa? Kisianni taanna qaqutigoortorujussuuvoq taama. Kusanartorpassuunikuuppummi. Ja. Tassami juullip nipitittagaa 1974-imilu saqqummersinneqartalermat eqqumiitsuliortut assigiinngitsorpassuit nipitittakkamut assiliartalersuisarput. Ukiut ingerlanerini ilanngutassiaasarsimasut, aallakaatitassiaasarsimasullu ilaat KNR TV-mi toqqortivitsinneersut maanna tigulariffigissavagut. Jens Rosingip uunga nipitittakkamut assiliartaliineraniit maanna ukiut 47 qaangiupput. Taassumalu kingorna nipitittakkamut assiliartaliisarsimasut TV-kkut sammineqallattaartarput. Ukioq manna allakkanut nipitittagannguaq juulimærkimik taanna taaguuteqartoq aterma titartagaa qalipagaalu. Ukioq manna tassa taanna juulimærkiuvoq. Ukioq manna juulimærkip titartaasoraa angut qallunaaq eqqumiitsuliortoq Adam Moltke-mik atilik. Nunatta juulimærkiata oqaluttuassartaa tapersersuulusooq isumaga malillugu assorujussuaq kusanartumik torrallatamillu aammalu nalitsinnut naleqquttumik assiliartalerpaa. Ullumi sisamanngornermi ukioq manna Kalaallit Nunaata juulimærkia saqqummersinneqarpoq. Husi Hans Egedemi qaaqqusat najuuffigisaannik. Tikilluaqqusineqareermat erinarsoqatigiit nipi juullisiutinik erinarsorput, soorlumi juulliinnannguallartoq. Aajunalu ukioq manna juulimærkimik suliarinnittoq. Inga B. Madsen Nuummiusoq 27-nik ukioqarpoq. Eqqumiitsuliortutut atigaa Vaartu. Ukioq ataaseq Nuummi Eqqumiitsuliortut Atuarfianni ilinniarsimavoq. Malene, siullermik juullip nipitittagaliornermi taamatut ajugaaninnga pilluarit. Qujanarsuaq. Taamatut juullip nipitittagaa suliariniarlugu qanoq isumassarsiariviuk? Inuiattut ataatsimoornissarput, taanna assut takuterusullugu taamanna ilusilerlugu suliaraa. Nunatta juulimærkia unammillerteqaraluaqaluni siunertagissaarnini pissutigalugu tunngavigiunnarlugu suli tunisaalluartarpoq. Naak sipaarniarnermik aamma eqqugaagaluarluni. Ukioq manna Nuummi juulimærkip tunisaanera siorna tunisanut naleqqiullugu taamaaginnassangatinneqarpoq, tunisalli ukiuni kingullerni ikiliartortut maluginiarneqarpoq. Tunisaanera aallaqqaataaninngaanniit maannakkumut isigissagutsigu ukiuni kingullerni aningaasanik ingerlaniarnerup ajornartorsiornera peqqutigisimagunarlugu annikilliartorsimavoq. Taanna isertortariaqanngilaq, soorlu ukiuni siullerni ukiumut ataatsimut 2 million sinnerlugit tunisaqartarsimavugut, aningaasanik 2 million nalilinnik tunisaqartarsimavugut. Ukiuni kingullerni taanna appariartorsimavoq Danmarkimiikkallaramili aammali nunatsinnut nuunneqaraluarmat aamma taamatut appariarnera imannarsuaq malunnanngikkaluarluni kisianni malunnarpoq, tunisaqartarnerput aallaqqaataani naleqqiullugu appariartoq. Tassa juullip nipitittagaata ullutsinni aamma naleqqussarnissaa aatsaaginnaq tuniniarnerata naleqqussarnissaa eqqaaneqallatsiareermat taamatut naleqqussaaneq atuisuusunut qanoq sungiukkiartorneqartigiva, Helene? Arriitsuaqqamik sungiukkiartuaarneqarpoq, kisianni neriuutigaarput ilikkapallassagaat, ila peqqutigalugu suli ukiut marluunnanngorput 50-inik ukioqalernissaata tungaanut imaluunniit 50-issaa tassa saqqummernissaata tungaanut. Taava ila isumaliornarami napaannassaagut imaluunniit ingerlaqqissuugut. Nuannertaqimmat aamma soorlu juullilernerani aallarniutaasut ittarmat erligeqaarput, taamaattumik suli ingerlanissaa assorujussuaq kissaatigigaluarparput. Aammami ila ukua taperneqartartut peqqutigalugit kulturikkut suliniutillit ila taperusunnartarnermik. Taamaattumik suli ingerlaqqinnissaa kissaatigisorujussuuarput. Tassa kulturikkut suliniuteqartoq atuakkiortoq Juaaka Lyberth ippassaq nersornaaserneqarpoq. Juaakap nersornaaserneqarneranut tunngavilersuut nassuialaarsinnaaviuk? Siullermik oqaatigerusuppara taanna toqqarniarlugu taagatsigu. Aha, suliluunniit toqqarneqarnikuunnginnami ila soorlu taamatut qisuariaateqaqqaarpugut. Peqqutigalugu ila ukiorparujorujussuit inuusuttuarannguugallaramili saqqummersitsijuartarnikuuvoq, erinnani taallanik nuannersunik inuiaqatigiinni tamatta nalunngisatsinnik atuakkiortarluni, ila kulturikkut soorlu qanga maanna Nuugaatsiami pisoqarpoq. Aap. Nunasisoornerani taanna ila saqqummertuuvoq Uummannap sulluaniittuummat. Tamaavik uuma manna nalujunnaarnikuuarput ila Juaaka peqqutaalluni. Atuakkiortarpoq. Ila Juaakaqarsimanngitsuuppat Kalaallit Nunaat immaqa allatut isakkoqassagaluarpoq. Tassa Malinannguaq aatsaat ilanngutassiami takutsiarpagut juullip nipitittagarpassui. Immikkuullarissuliorniarneq qanormita issimava? Tassa una uannut ajornanngitsunnguusimavoq, imaluunniit taamani ajornanngitsunnguuvoq toqqarnissaa qanoq, ila isumassarsereerama sunaassanersoq. Taava qanoq isikkoqarnissaa taanna kisimi apeqqutaalerpoq. Taava suliarinera soorunami naleqqussaqattaarlugu qalipaatai. Taavalu mikisunnguanngortussaammat sorpassuarnik ilaartornaversaarlugu qalipagartavia 70 gange 90-imi angisuujugami. Taamaattunik qalipaallissallugu uanga nuannarinerusarakku. Imaat. Taanna sivisuumik suliarivara aamma qalipaatit eqqorniarsarinerit isummannut naapertuuttumik, sivisulluni ingerlammat. Tassa una elektroniskiunngitsoq allakkanik nipitittussaq juullip nipitittagaa tassa mikisuaraarannguuvoq. Taama tassa eqqaatsiareerpoq qalipaat nuannaralugu ilaatigut angilaartunik qalipaasarputit. Taama mikitinngisunngortussamik sanalluni qanoq ippa? Nalunarpoq ila ajornanngitsuinnaanngilaq. Aamma qalipaasersornissaa eqqarsaatigalugu. Aamma uanga qalipaatit sakkortuut nuannarisorujussuugakkit atussallugit aamma kialaartut. Qernertut atunngisaannarpara naak sinai taarpasikkaluarlugit kisianni qernertuiunngillat, qalipaatit akoorlugit suliaapput. Iluatsittutut misigigakku nuannaarpunga tunniussinnaanngorlugulu siunnersuutitut. Tassa Helena eqqaatsiareerpat juullip nipitittagaa suli ingerlateqqikkusuttorujussuullugu. Taava 22-mi juullip nipitittagassaanut piareersarneq qaqugu aallartissavisiuk? Tassa aallartissavarput decembarip naalernerani. Ila inuit kajumissaassavagut siunnersuuteqaqqullugit. Taava takkussuutilissapput. Aalajangissavarput februarimi kingusinnerpaami marsimi. Taava asseq taanna aalajangigarput Danmarkimi nassiutissavarput. Danmarkimi ilusilersorujussuussavaat ilaa soorlu una allaalaarami nipitittakkaninngaanniit allaninngaanniit. Nipitittakkaliortut soorlu ima ittumik A4-tut, angissusilimmik imaluunniit taassuma peqataa A3 imaluunniit ila formaati taanna atorniartussaagamikku. Kisianni una allaanerulaarami taamaattumik iluarsaattariaqarsimavaat imaat. Naleqqussarlu. 25-innanngorlugu 30-usaraluartut. Taava ila suliarerujoortarpaat taava uagut Rosenthalsimi naqiterivimmi. Taava uagutsinnut nassiuttarpaat akueritillugu. Taava sinissaa aamma, sinissaata qalipaataa allagartassaat eqqumiitsuliortup atsiornera. Ila tamakkua tamarmik ilaagamik. Taava tamakku tamarmik piareeraangata juulimiugajuttarpoq, naqiterneqartarpoq. Tassa juullip nipitittagaanniit kulturi qimavinngikkaluarlugu. Tassa aamma sammisap erniinnaq nuuttussaassaagut, kisianni paasinarpoq juulleriitsiaannartut ilissi juullilereertarpusi. Ukioq naallugu. Aap, suu, maannakkut sammisami allamut taava ingerlaqqissaagut. Tassa atuagaq una aallarniinitsinni eqqaatsiareerparput 1931-mi siullerpaamik saqqummerpoq, ukiut 90 matuma siorna. Ullutsinni inuiaqatigiit killiffigiumaagaat pillugu takorluukkersaarut Nunatta Atuagagdliutinneqarfianeersoq Minik Lynge, Aggu Lynge taamanikkut takorluukkersaarusiorami qanormita eqquitigisimava? Tassa atuarnerani oqarsinnaavunga taamanikkut takorluugai arlalitsigut eqqutoqartoq. eqqutut ullutsinni. Soorlu assersuutitut taaneqarsinnaavoq filmertarfeqalersimanera, taavalu umiarsualiffeqalersimanera uani oqaluttuami taanna Grønlandshavn illoqarfik pineqartoq. Tassani umiarsualivissuaqalersimanera eqqartorneqarpoq, taavalu aamma nunaninngaanniit allaninngaanniit tikittartut inuiaat assigiinngitsut Grønlandshavnimi nunaqalersimanerat aamma eqqartorneqarluni. Taava aamma illorsuaqalersimanera aamma eqqartorneqarpoq. Taamaammat isumaqarpunga Aggu Lyngep taamanikkut takorluugai arlalitsigut eqquuttortaqartut. Tassa Aggu Lynge pillugu saqqummersitsineq maanna aallartereerpoq oktoberip 14-ianni ammarneqarluni. Tassanimi tassuuna takuneqarsinnaappat? Tassa saqqummersitsinitsinni oqaatseqqaalaarsinnaavara saqqummersitsinerput Aggu Lyngep meerai peqatigalugit piviusunngortikkatsigu. Tassa pania Danmarkimi maannakkut najugalik taanna qanimut attavigillattaarparput, pingaartumik assinik paasissutissanillu arlaqartunik pissarsiffigalugu. Taavalu aamma Aggup ernera nukarleq Aggu Lynge nulialu aamma peqatigalugit saqqummersitsineq piviusunngortipparput. Tassa saqqummersitsinermi ilaatigut takuneqarsinnaapput Aggu Lyngep skrivemaskina, tassa allannermini atortorisimasaa taavalu aamma inuusukkallarami ilinniartuugallarami allattaavigisimasaa taavalu aamma tassa Aggu aamma sunngiffimmit piniarneq ingerlatarisimagamiuk. Taava aamma piniarnermini atatillugu allattaavia aamma taanna saqqummersitat ilaanniitipparput. Tassa asserpaalussuit saqqummersippagut taavalu aamma tassa ukua pigisai allattaavii aamma taakku saqqummersillugit. Allattaavimmi paarsillaqqissimaqaaq. Aap, taamaappasippoq. Tassa qimerluataaratsigit allattarsimasut takuneqarsinnaavoq. Tassa inuk assamminik sarliaannartuusimarpasinngilaq. Aap. Una saqqummersitsineq maannamut qanormita soqutigineqartigiva? Tassa maluginiarpara isaasoqallattaartartoq alakkaasunik. Aamma imaattoq, uagut nittartakkatsinni aamma ussassaarutigigatsigu taavalu aamma ukua soorlu Nuuk Aviisikkut aamma ussassaarutigalugu. Taamaammat maluginiarnarpoq assut soqutigineqartoq. Taavalu aamma aquup pisussaq taanna assut pissanganarpoq. Tassa atuagaq pillugu malunnartitsisussaagatta nunatta atuateqarfiani. Nalunaaqutaq sisamaninngaanniit arfineq-marluk qeqqata tungaanut. Tassani ilaatigut saqqummiisoqartoqassaaq taavalu aamma atuaasoqarluni atuakkamik. Taavalu aamma soorunami Aggu taalliortuummat taallianik aamma erinarsoqatigiittarumaarpugut. Aap. Tassa saqqummersitsinermut aallaaviusoq taanna uterfigilaassavarput. Aggu Lyngep atuakkiaa eqqaallattaagarput ukiut 300-nngornerat 1931-mi saqqummerpoq. Atuagaq tassaavoq eqqaaneqallattaareersutut nunatta siunissaanik isumaliutersuut 2021-mi pisimasuutitaq. Atuakkami ersersinneqarput inuussutissarsiuteqarneq, savaatiliuneq aalisartuunerlu. Ilaatigut atuakkami malinnaavigineqarput savaatilik Jensen aamma aalisartoq Frederiksen, angutit taakku marluk qanga højskoleqatigiissimapput. Frederiksenilu nunatta kujataanit avannamut nunatta kitaanut illoqarfissuarmut umiarsualiveqarfiusumut Grønlandshavnimut aalisariarnermini ikinngunni Jensen naapisimaaraa atuakkami atuarneqarsinnaavoq. Angutit taakkua marluk Grønlandshavnimi angalaarnerisigut illoqarfiup qanoq isikkoqarnera atuakkami ersersinneqarpoq. Grønlandshavnip ineriartupallassimanera oqaluttuarineqarpoq. Illoqarfimmi filmertarfeqalersimanera, aningaasaveqalersimanera, umiarsualivissuaqalersimaneralu oqaluttuarineqartunut ilaapput. Grønlandshavnimut aalisariat allatigullu suliartortorpassuit nunanit allaninngaanneersut oqaluttuarineqarput. Danskit tuluillu oqaasii atuakkami oqaatigineqallattaarput. Tassuunakkut ersersinneqarluni Kalaallit Nunaata nunarsuarmioqataalersimanera. Atuakkap naanerani Kalaallit Nunaata nunasiaataajunnaarnera naalagaaffimmulli Danmarkimut ilaatinneqalernera oqaluttuarineqarpoq. Helena, illimmi aggulunnga qanoq tusaamatigiviuk? Tassa una atuagaq eqqartugassaq inuusuttuarannguullunga atuarnikuuara. Agguluingiuna tassa taalliortoq atuakkiortoq nuannersorujussuuvoq. Soorunami tusaamasorujussuuara. Malinannguaq, illimmi una atuarnikuuiuk? Suu, atuarnikuuara Helenatulli inuusuttunnguullunga. Aammalu agguluingi atuarnitsinni ila oqaluttuarineqarnera malillugu nalimini inuusimavoq, malunnaatilerujussuaq nunatsinnut aammalu piumassusilik suliniartoq, saqqumilaartoq. Aammalu taanna ulloq manna tikillugu tusartagarput Nunaga aat taanna. Aap. Assut appikkaangat tassami. Uummatigut aamma attorlugit taanna aamma atortaratsigu aamma nuannersupilussuuvoq. Tassa Malinannguup eqqaatsiareerpaa Helenallu taalliortuullunilu atuakkiortuullunilu suliarpassuaqarlunilu atuakkanik atorneqarsinnaasuni, atorniarneqarsinnaasuni nunatta atuaateqarfianiittut qanormita soqutigineqartigisarpat? Tassa maluginiartarpara pingaartumik ukiuni kingullerni ila kalaallit inuusuttut saqqummiunnerulernerisa kingorna atuakkiornerup tungaatigut assut inuusuttut akornanni inuusuttut atuakkiaat assut soqutigineqartut. Soorlu assersuutitaaneqarsinnaavoq Pivinnguaq Mørchip atuakkiaa, Niviaq Korneliussenip atuakkiaa allallu. Taamaammat siunissaq eqqarsaatigalugit isumalluarnarpoq, inuusuttut kalaallit atuakkianik atuarnerulernissaat eqqarsaatigalugu. Taava aamma tamatumunnga atatillugu eqqaalaarsinnaavara, Nunatta Atuaateqarfiani anguniakkatta ilagimmassuk atuarnerulersitsinissaq kalaallit atuakkiaanik. Taamaammat isumaqarpunga taamatut malunnartitsisarnitsigut kalaallit atuakkiai aamma nittarsaattarlutigit. Una atuagaq uterfigeqqilaarutsigu. Helena, Agguluinngip taamani takorluugaa ukiut 90-it matuma siorna. Ullutsinni ilisarnartoqarpat? Ja, imatut oqarsinnaavunga soorlu atuarakku taamanikkut Agguluinngip takorloorpaa kalaallit ataqqineqarneruleriartuaassasut. Isumaqarpunga taamanikkut uanga inuusuttuaraanermut naleqqiullugu, kalaallillu qallunaallu naligiilernikuupput. Taamanikkut qummut isigineqartorujussuupput qallunaat ataqqineqartorujussuullutillu kisiannili immaqa tunullugillu ima eqqartornerlulertarpaat kalaallillu qallunaat eqqartornerlullu ila imminnut akerariittutut ipput. Inuusuttuaraalluni akuliunnani kisianni tusarnaarlugu qanoq imminnut eqqartortut. Kingumut eqqarsaatigalugu tupinnalaartorujussuuvoq. Kisianni taamaakkunnaarnikuuvoq peqqutigalugu suliaq ataaseq assigiimmik akilerneqartalernikuugami. Taava ila taanna peerami. Taavalu aamma immitsinnut ila oqaloqatigiilluarsinnaalernikuulluta uagut qallunaatut pikkorissinikuugatta. Qallunaat kalaallisut pikkorissinikuunngikkaluarlutik. Kisianni kalaallit ilinniarnikuunerat malunnarsinikuugami. Tassa taanna saqqummersitsineq kulturikkut pikialaartitsinermi Nordisk Kulturfestivalimi maannakkut aamma takuniarneqarsinnaasut ilaattut atorneqarpoq. Tassalu maanna suleqaterput Nathan Kreutzmann Nordisk Kulturfestivalertitsisoqarnerani aaqqissuussat ilaannut najuuppoq. Nathan, maannakkut tassa kulturip illorsuani Katuamiipputit, takanani festivalertut massakkumiilasuppat? Tassa unnuk manna maani Katuami festivalertut qiimmaruttorput tusaasinnaasassitut, tunuatunginnut maannakkut appisimaarpoq Jens Kleist, taanna rappertartuuvoq, Aasianninngaanneersoq, inuusuttorpassuit aamma nuannaralluinnagaat. Maani Katuami pisussat unnuk manna unnuaqeqqaartornissaata tungaanut pisussat aaqqissuussat assigiinngitsuussapput pingaarnertut maani nipilersorfiussalluni. Ualimmut sisamanut festivali aallartillugu pisoqatigiittoqarpoq, tassani aamma ataatsimooqatigiinneq ersersinniarlugu. Tassa sapaatiuppat tungaanut pisussarpassuit sumi tamaaniittussaapput, assigiinngitsorpassuarnik pisussat sapaatip akunnera tungaanut katillugit 80-it aaqqissuunneqartussaapput. Amerlasoorpassuillu maani Katuami aaqqissuunneqartussaapput. Maanilu nikorfaqatigivara Katuami maani pisoqarfiungaatsiartussami pisortaq Arnakkuluk. Arnakkuluk, maanna aaqqissuussat aallarteruttorput, ulluni sisamani tulliuttuni susoqassava? Tassa tusarnaartitsinerit, tusarnaartitsinerpassuit ingerlanneqassapput. Ullumi aqagu arfininngorneq sapaallu Katuami tusarnaartitsisoqartussaat unnuit tamaasa. Taamaattumik nipilersortoqangaatsiassaaq, nipilersuutit assigiinngiiaartorujussuit nuannertorpassuit. Nipilersortussat amerlasoorujussuummata taavali nipilersortartut assigiinngitsorpassuit nipilersortussaapput. Piareersarniarnera tungaanut qanoq issimava? Ajunngilaq, ingerlalluarpoq, soorunalimi suna tamaat pilersaarutit eqqarsaatigalugu, Nuuk Nordisk tamaat eqqarsaatigalugu, qaqugukkut suna pissava, taakkua tulluussarnerit suliarerujoornikuuagut, kisianni ingerlalluarsimavoq, aamma sooq pissanganarsimavoq, tikittussat peqataasussat tamarmik tikissinnaapput, kisianni qujanartumik inissisimalluarpugut, coronartoqaraluartoq ingerlatsitsivugut qujanartumik, taavalu sila ajunnginnami aamma tikittussat tikillutik. Tassa pisorpassuusussaagaluit taamaatinneqaqattaarnikuupput uani ukiuni kingullermi, kiisami maannakkut pisut tulleriissaatiinnaavileqqapput, ilinnut qanoq ippa? Nuanneq, nuannersuarpoq aamma ullumi aaqqissuusseqatigut peqatigigalugu taamatut ammaanersioratta soorlu oqiliallalluta nuannaarluta tassa aallartippugut, ingerlavugut, iluatsipparput, taanna misigissuseq nuannertorujussuuvoq. Ulluni tulliuttuni suna neriuutigaajuk, suna inuit qilanaarutigisinnaavaat, sunalu misigissallugu qilanaaraajuk? Qilanaaqaanga ulluni taakkuni sisamani tusarnaartitsinerit takussallugit aamma assigiinngiiaartorujussuusussaagamik. Minnerunngitsumillu Nuummi pisussarpassuit malinnaaffiginiarsaralugit. Neriuppunga inuppassuit peqataassasut, periarfissaq una immikkuullarippoq. Taama isiginnaartitsisoqitittut, saqqummersitsisut, pikkorilluinnartut nunani assigiinngitsuneersut maaniipput. Taakkua ullut sisamat neriuppunga atorluarneqarumaartut. Katuami pisortaq Arnakkuluk Kleist, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit, nuannisarisilu. Qujanaq, qujanaq illillu. Taamaalilluta maani Katuami Jens Kleist sukaallugu appisimaaleruttortoq maanngaanniit qujavugut, aallakaatitsinerlu studiamut utertipparput. Naatat rappertoq tusaanngitsuulaaginnarparput, Jens Kleistimut kisimi rapper takanna. Tassa aamma maanna ukiariartornerani pisartut assigiinngillat. Juullip nipitittagaa eqqartoreerparput, Halloweenernissamut pikkuttoqarpoq. Aamma ukiup taamaasinerani sila allanngoriartulersarpoq. Ilissi maanna ukiariartornerani sila qanoq maluginiarpisiuk, Helene? Siullermik maluginiarparput aasaq assorujussuaq qiianartoq taavalu siallertarluni nuannerpiarani. Aammalu ippernaqarpiarani. Taavalu ukialeriallartoq silagittuaannaavilluni allanngussanani sila. Kisianni nuanneq taamaannera. Malinannguaq, illimmi ukiarnerput maanna qanoq silakkut maluginiarpiuk? Assorsuaq malugusunnarpoq, putsilaarami qanga maajuna qanga eqqumiinnguaq sila qaammatip aappassaa taamanna alianaaginnaq. Pilluartitaavugut aasaq Helena oqarneratut, feeriaratta avannaaniikkatta uagut aamma siallikujuinnaavilluni seqinnerneri sivikitsunnguusarlutik. Sunaaffa pissaaggertoq ukiarsiorluarnialeratta. Tassami ila ukiut taamaasinerani qalipaatit allanngortarput. Seqernup tarrilernerani inuit assilisaat qassit saqqummertaraluarmat eqqumiitsuliortuullunimi ukiut taamaasinerat qanoq ittarpa? Pikkunartaqaaq aamma qalipakkakka arlalissuit, taamanna seqernup tarrikkiartorneri assigiinngitsut, taamaattunik qalipagartaqarput. Aamma nunatta kusanassusersuaq soorlu immikkut ittoq tassuuna ersertarami ilaa qalipaat sakkortoorujuit ilaannikkut soorlu ima tupinnartigisarlutik ilumut taanna isigisaq isigivaraa ilaa qalipaatit kusanarluinnaleraangamik. Assiligaluaranilu ilaa assigiinngisaannarlugit. Tassa assiliiviullu assilisinnaanngilaq. Suu, juullip nipitittagaa maani pilluupput maani pulaartuusut Helena Jensen, Malenannguaq Markussen Mølgaardilu. Qujanaq unnuk manna maaneeqatigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Eqqartoriikkatsitut ukioq manna nunarput tamakkipajaarlugu apineq ajuleraluarpoq. Tamanna pillugu Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaat sila pillugu eqqartueqatigilaarparput. Qeqertarsuarmi immaqalu sineriak tamapajaami ukioq manna kingusissukkut apivoq. Tamanna pillugu Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaat ima isumaqarpoq. Qangali taamaattuuvoq ukiaq ilaanni taamaattarami apinerorsarluni, ilaanneeriarluni apiarluni. Kisianni tassa nalunarunnaartarpoq januaarikkunni. Soorlu ukiorpassuit aamma taamaattarpoq. Januaariulerluni aatsaat sikuiartulerneq malunnarsisarami. Kunuutip angalasarallarami Qeqertarsuup kitaatunnguaniittoq nuna itillermik atilik nalerarisarsimavaa. Soorlu uuma qaammatip tulliata aallartinnerani tassa qanorluunniit pitoqartigigaluarami tasassuma qinuliorneq avalassinnaajunnaarami tassa nammineq ajorpoq sikuuniartorsuaq. Kangarsummi alakkarlugu soorlu qinnguaq ungasissupilorujussuaq tassa iseriammik pujoqqamik. Taamaaligaanni itigarneq ajorpoq. Aamma oqaluttuarisaanitsinni silaannaq ukiut 30 40 kingulliit ingerlaneranni allanngorartuusoq ilisimavaa. Utoqqaat tamakku siulliit angumerisagut taama oqaluttarput. Tamakkua silasiutaasassuugamik silammiiginnangajattorsuusaramik angalallutik ila sila ilikkarnikuusaramikku assut. Ukioq 1960-imi Kunuutikkut Itillimut illuaraliartik qaammat imaalisoq angallammut ilaallutik naammassiartorsimavaat. Taamanikkullu aputeqarnerusoq eqqaamavaa. Taamanikkut avunga kangerluup iluanut qimussimik ituittalereersut tasamaniippugut. Silaannaap ukiorpassuarni allanngorarnera taama ingerlasimasoq Kunuutip oqaatigivaa. Imatullu oqaluttuani naggaserpaa. Aamma Juaak Kangerlummiut oqaluasaarneratigut 1933-mi kangerluup ilualuni sikusimanngilaq ukiut tamaat. Isersimaqatitaarpugut. Tassa meeqqat ornittagaanni Aqqalummiit Johanne Ezekiassen immaqa nalunnginnittaasa ilisarinerussavaat ajami taagutsigu. Suu, tamassa tikilluarit. Qujanaq. Tassa uani nerrivimmiittuutitsinni aamma takusinnaasatta ilagivaat Halloween pillugu takusassiat ilaat ilaminut pinnersaatit imaluunniit nersisaarutaanerpoq. Tassa tamakku tamassa pisiniarfinni takussaasorujussuanngoreerput. Aja, ilissi suliffissinni meeqqat ornittagaanni Aqqalummi Halloween malunnartilersaanngilarsi. Soormita? Immaqa siullermik oqaatigigaanni meeqqat arlaqarput nalugaat Halloween sunaanersoq. Tusarsaanngilaq ataasiakkaani taamaallaat piukkoortoqarpoq imaat piareersarlutik atisartaarniarlutik imaat pikisut. Aammalu atuarfiit ilaanni sammineqarpaluppoq. Taava sinneri atuarfinni apersoraluaratsigit piukkuunngillat. Taavalu aamma Halloween isumaat tamarmik paasisimanngillat. Kisianni ersinartuusoq nalunngilaat, ersinartunik pikinissaq atilersornissaq ila. Taannartaa nalunngilaat, sinneri isumaat arlaqartut nalugaat. Aa, ilissi malunnartitsiniannginnissinni sunamita tunngaviorpiuk? Ukiut ingerlanerini pisartut nalliuttorsiornerit assigiinngitsut imaat misigisarpagut. Taava piareersarnerit soorlu massakkut Halloween eqqartorneqarpallaanngilaq, ilisimaneqarpallaannginnami. Taava massakkut tullinnguuttut juulleriartornerani ukiut siuliini ima malunnartitseqatigiinnerit tarnikooqaarput piareersaatit orpiliarnissat, qiortaanissat, ima tunissutissaliornissat, ilaqutariinnik aggersaanissat, ilaa pisussat arlaqartarput imaattoq juulleriartornerani. Kisianni tassa piffissap ilaani maluginiartalersimavarput meeqqat juulleriartornerani pissangasut, qanoruna, stressertut ilaa uippakajaarneq, aallaamanerit ilaa assigiinngitsutigit malugisaleratsigit taava aalajangersimavugut immaqa uagut tassami atuarfimmi pisussat, ilaqutariit iluanni pisussat, ornittakkanik pisussat, meeraaqqerivinni pisussat ilaa arlaqarami pilersaarusiortartut pisussanut. Taamaakkami meeqqat malugisaqaagut aallaamassutigisaraat, eqqissiviissutigisaraat. Taamaammat isumaqatiginikuuvugut suleqatigiilluta aalajangerluta uagut unikaallatsittariaqarlutigu taavalu una anguniarnerullutigu aallaamannginnissaq, eqqissisimanerunissaq ilaa. Taava. Taanna malunniuppa? Ilaana malunniuppoq, malugeqaarput ilaa. Soorunami piareersaateqartittarpagut kisianni ukiut siuliininngaanniit eqqissisimanerujussuarnik pissusilersarluta, piareersarluta. Taava aamma ilaqutariit imaluunniit angajoqqaat aamma ulloqartittarpagut meeqqatik ilagalugu qiortaaqatigiinneq, ataatsimooqatigiinneq meeqqat tamussigassaannik namminneq sanaannik pillerluta. Aa. Tassa eqqaatsiareerpat meeqqat ilaasa ilisimanngilaat kisianni aamma tassa Halloween nunatsinni malunnartinneqartalereernikuuvoq. Sisimiunilu sunngiffimmi ornittagaq pisarnermisut Halloweenertitsiniarpoq. Piareersaataat paasisassarsiorfigilaarpagut. Inuusuttuaqqat inuusuttullu ornittagaat Nutaraq arfininngorpat sapaatiuppallu pingasuni qulingiluat tungaanut Halloweenertitsiniarluni piareersarpoq. Halloweenertitseqqaaratta takunikuugatsigu inuusuttut ilaat sapinngisoq kiinappaliorsinnaanissaminut. Taava taanna saaffiginikuuara aperalugulu sanaartortitsisinnaanersoq inuusuttunik suleqateqarluni Halloweenimut assingusinnaasunik. Nutaqqami Halloweenilerpata kiinappaliortartup nammineq uku sanasimasai ilaassanersut paasinngilarput, taakkununngali assingusinnaasut sanaartorpaat. Aviisitikkuninngaanniit sanaajupput tamarmik, naqqaninngaanniit tapetilimmik taamaallaat atorlugu. Unalu stoffi atuinnarlugu, simissia atuinnarlugu sanaajuvoq. Savimineq formerneqarsinnaasoq hønsenet atorlugit taavalu balloni pullariarlugu allunaasamik limmerlugu inissitsiteriarlugu taamatut sanaartorneri sananeqarput taavalu niaquusaliornerit aamma ilaapput tamakkununnga uku atorluarlugit saviminerit. Assigiinngitsunik kiinappaqarpoq, aasiaqarpoq taavalu arlaannik nivinngasassaqarpoq. Takanani soorlu naneruutit batteritortut nivinngarassapput qaammaqqutitut atortulersortussaavarput taava. Maanilu inersuaaqqami allermi pisoqartitsissapput. Ugguuna isertassapput isaasussat aqqutaa tamarmi piareersarnikuuvoq qanoq isikkoqassanersoq. Aqqutaanilu pissanganartoqarumaarpoq. Inersuaq tamarmi iigalersortussaavoq, tassa imaappoq gangeerannguit taamaallaat ingerlaffissatut inissillutik. Taava gangikkut pisuttuarlutik 36 meter tungaanut ingerlaarfissaqassapput. Paletti 52 tungaanut atussavagut, taavalu tæppi 24 meter tungaanut atussamaarparput maani qilamut nivinngaassuilluta ikkatut isikkunitsillugu aqqutaa tamarmi piareersarlugu. Tamaani pisut qulaatungaani cafémi aamma malinnaavigineqarsinnaassasut Aannguaq oqarpoq. Tassa pilersaarutaavoq uani issiarallutik. Taavalu uunga skærmimut isiginnaarsinnaallutik. Maani cafémiiutigalutik. Eqqarsaataavoq Facebookikkut liveissalluta. Isiginnaagassannguatut aallartillugu inissillugu. Inuusuttuaqqat 15-ileereersimasuniit inuusuttut 25 tikillugit ukiullit nutaaq ulluinnarni ornittagaraat. Haluinnartoqalerpalli kikkut peqataasinnaappat? Peqataasinnaasut tassaapput meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqat aqqusaarlugit ilaqutariit, soorunami ilaqutariit tamarmiullutik meeqqaninngaanniit inersimasunut ammatissamaarparput. Haluinnarluarisi. Ja, qujanaq uagullu qilanaarpugut isertussatsinnut. Aja, uku pikersuataartut arlaatigut isersiffigivigit? Takusinnaavakka, malugisinnaavakka qanoq piareersaat annertutigisut. Annertorpaseqaat aamma isiginarlugit uku saqqummertartut quilertanaqaaq. Ersinarpalaaqqaat. Tassa Nunatta Atuagaateqarfianut aamma meeqqat orniguttarput. Minik, ilissi arlaatigut Halloween malunnartissamaarpisiuk? Suu, tassa meeqqanut atorniartarfimmi, imaluunniit meeqqat atorniartarfianni pinnersaanikuuvugut Halloweenimut tunngasunik. Imaluunniit ikiortigut pinnersaanikuupput. Kisianni annertunerusumik imatut Halloweenimut tunngasunik aaqqissuinngilagut, kisianni Halloweenimut tunngasunik pinnersaasiornikuulluta. Ukiut ingerlaneranni assigiinngitsunik aaqqissuisarpugut, soorlu aamma juullilernerani qiortaasitsilluta, påskilernerani allatigullu. Tassa imaattoq. Ukiut ingerlaneranni arlaannik susoqaleraangat arlaatigut malunnartitsisarpugut. Taamaasilluta aamma una imaat Halloweeni ukiuni kingullerni taanna pisalernikoq aamma malunnartitalernikuuarput. Aja, eqqaatsiareerpat tassa una Halloween malunnartinngikkaluarlugu kisianni taamaattoq pisutallat malunnartinniarneqartartut assassoqatigiinnermik, assassortitsilaarnermik, assigiinngitsunillu sammisaqartitsisarlusi. Meeqqat assassornissartik qanormita soqutigitigisarpaat? Assigiinngitsuusarput, assassukkat neqeroorutigisinnaasartakkagut. Kisianni piffissami kingullertigut marralerineq. Skålisanngualiorlutik, puugutaaraasanngualiorlutik, qalipallugit pinnersarlugit. Taava aamma tamakku saniatigut mersornerit, imaat, akisaasaraliornerit, mobiilipuusaat, taskeeqqat, nuersaapput aamma. Aap. Ja, piukkoq. Qujanaqaaq suliassaminnik soqutiginnittartut ilikkarusullutik piumassuseqartarput. Kisianni assassornerni immaqa niviarsiaqqat imaat, imaattorneq piumanerusarput. Aap. Meeqqat pilersitassaminnik nassaarsiorsinnaanerat qanoq ittarpa? Ilai pikkoriffeqaqaat, assorsuaq isumatusaartarput aammalu nammineerniartartorujussuupput. Tassa uagut pilerisaarutigisarpagut annoraamik assigiinngitsuusinnaapput mersugassat sunut nammineerlutik isummertikkusuttarparput suna suliarerusunneraat. Taava aamma sapangani assigiinngitsunik ujaminik iverutiliassanik assigiinngitsut aamma tamakku pigivagut. Taava nammineerlutik ilusilersortarpaat nammineq toqqakkaminnik. Aamma inequnartaqaaq, qanoruna, piffissap ingerlanerani ineriartorsinnaanerit eqqarsartaatsianik fantasiinik ilaa. Nuannertaqaat takusinnaallutigit ineriartuuteqartartut. Aa, tassa Halloweenimut sammeqqissaanngikkaluartumik taamaattorsorpassuarnik assassortoqarsinnaavoq. Halloween suli uterfigeqqilaarallassavarput, tassami Halloweenertarneq assigiinngitsunik isummersorfigineqartarpoq. Halloweenertarneq pillugu Qaqortumi innuttaasunik suleqaterput Sika Frederiksen isumasiuivoq. Halloweenertarneq nunatsinni assigiinngitsunik isumaqarfigineqartoq Qaqortumi naapitatta aamma ilaasa isumassaqartinngikkaat, ilaasa alutoraat. Uanga Halloween ajorinngilara. Siornatigut kisianni taama atortinngikkaluarama nunatsinni. Taava kititsinninngaanniit siaruaakkami tamakku Halloweenikkut Valentinakkut. Taava apeqqusertarpara sooruna imaattoq Thanksgiving atorneqarneq ajortaat mininneqartartoq. Halloween ajorinngilara, panima nuannarisorujuuara qilanaarfigalugu. Pikitsamaarpoq festerniaramik ulloq taanna. Tapersersorpara soqutigimmagit. Ileqqoq nutaaq nalorsaqqaarfigineqarsimavoq aammali qiimassaatitut isigineqarluni. Meeqqat nuannareqimmassuk ajorinngilara. Kisianni allagisarpara aallaqqaammullu aamma maannakkut tassa sungiukkiartorpara. Panimma soqutigimmagit, nuannaarsaarusullunga allamik saasarlunga soorlu maani Qaqortumi ilaqutariinnginnatta, qanormaa kiserliinnginnissaa taavali soqutigisaanut aallunnissaa pingaartikkakku. Naapitattali ilaat Halloween pillugu eqqarsaatersuuteqarpallaarneq ajorpoq. Isumaqarfiginngilara. Annerusumik immikkut uani imaattoqanngilaq. Ajoraluguluunniit immaqa pitsagaluguluunniit immikkut. Halloweenertarneq nunarsuatsinni nalinginnaalerluinnalernikuuvoq. Taamaattumik nunatsinni taamaaliortarneq pissusissamisuuginnannginnerpa? Uani eqqarsaatigilaarani soorunami malugivara meeqqat inuusuttuaqqallaat nuannarilluartaraat. Taamaakkaangaarput taanna ajorinngilara. Aamma illuatungaani aamma malugisarpara aamma ilaatigut toqqasaanerulaartassinnaatut isumaqatiginngittaraat. Taamaakkami uani isumaqarpallaannginnami. Meeqqat nuannaarpata tassinnaatut peqataalaarlutik tassa taanna ajorinerpaaq taamaallaat. Angajuliivisinilli Halloweenertarneq akerlerilluinnarpaa. Uanga Halloween ajortumik isumaqarmat anaana mitaaqqunut ajorpaatigut meeraakallarata ajortuminnga isumaqarmat uanga taanna Halloween akerlerivaqa. Soorliuna Halloweenertarnermik taamak akerlerinnitsigisoq. Uanga taanna akerlerivaqa. Sooruna? Tassa ajortuminnga isumaqarmat. Qanoq ajortumik? Soorlu allaasaarteqartarama ilaannikkut. Tassa akerlerigaanni akerlerinngikkaanniluunniit ilaatigut tassa meeqqat anaasaasarput kasuttoqattaarlutik. Aaja, illimmi kasuttortoqarataassagaluarpat mamakujuttunik piareersimatitsissavit? Piareersimatitsiumaarpunga susaannginniassappunga. Aap. Minik, illimmi? Ja, tassa immaqa ukiut marluk qaangiupput uanga kasuttorfigitikkama. Kisianni tassa taamanikkut naatsorsuutigereerakku arlaannik kasuttortoqassasoq. Mamartumininnguanik toqqorsinikuuvugut meeqqanullu tunniullugit. Aap. Kisianni siorna kasuttortoqanngilaq. Immaqa meeqqat allisimagamik. Aap. Aaja, illimmi suliffinni apersuutigineqallattaasarpa Halloween imaluunniit imatut oqallisaavallaanngilaa? Ataasiakkaat ila imaat eqqaavaat piareersarput ima atisassarsiorniarlutik atuarfimmi susoqassaneq malunnartinniarneqartoq. Kisianni apersoraluarakkit, qanoq isumaqartinneraat imaluunniit sooruna Halloweenertartut amerlanerit naluaat qanoq isumaqarnersoq. Taamaakkami pinartorsiorpallaanngillat. Aap. Suu tassa pikialaartut ila assigiinngissinnaaqaat. Sapaatip ilanngullugu Nordisk Kulturfestival maani Nuummi pisoq ingerlanneqartussaavoq. Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq tulleq marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit aallakaatinneqassaaq. Taava aamma uani sapaatip akunnerani illermi aallakaatitavut eqikkarlugit isiginnaaqqineqarsinnaapput arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluaninngaanniit. Pulaartugut Nunatta Atuagaateqarfiani atuagaatilerisoq Minik Lynge aamma meeqqalernittagaanni Aqqalumminngaanneersoq Johanne Ezekiassen Aja. Qujanaq maani pulaarsinnaagassi. Taamatuttaarlu aamma siusinnerusukkut pulaartugut juullip nipitittagaaniit Helena Jensen, titartaasualu Maleenannguaq Markussen Mølgaard maani peqataasinnaammata qujavugut. Unnussiorluarisi.